Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala anbiyil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'd. Qala musannif wa nafa'ana bi 'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yang keempat yaitu martabat alam arwah. Martabat alam arwah dinamakan dengan alam ruh atau rohani. Ini lebih dahulu dari jasmani. Sebelum ada jasmani, bentuk roh itu suci daripada bersusun. Maksudnya tidak seperti jasmani, seperti berkepala, bermata, bertelinga, berhidung, bermulut, bertangan dan berparut dan berkaki. Nah, jadi yang keempat ini yaitu alam arwah tadi. Nah ini untuk di masalah alam arwah ini tadi itu kita mengetahui dulu di masalah yang ada di dalam diri kitanya. Nah kalau semalam dari wahidiyah, wahdah dan ahadiyah itu untuk pengamaliannya. Nah ini pemulaan dulu daripada masalah roh tadi yang ada di dalam diri kita. Nah jadi yang ada di dalam diri kita tadi daripada roh tadi itu salah satu daripada martabat nang keempat dari martabat nang 7 tadi. Martabat alam arwah dinamakan dengan alam ruh itu atau rohani ini lebih dahulu dari jasmani. Jadi keciptaan daripada roh tadi terdahulu daripada jasmani tadi. Nah karena roh tadi itu daripada nurnya Rasulullah. Nah dari nurnya Rasulullah tadilah roh tadi tercipta dari itu. Nah jadi kalau bahasa kita rohaniyah tadi lawan jasadiyah ibarat betuhaan tuha roh tadi itu. Nah roh ini min amri rabbi daripada perkara dari Allah Ta'ala. Maksudnya perkara dari Allah itu mengandung asrar min asraril billah. Syir daripada syirnya Allah Ta'ala. Nang muttasil terhubungnya daripada rahasia tadi dari Nur Rasulullah sampai ke roh tadi. Nah ini nang bakait kitanya tadi nang kawa kepada Allah Ta'ala bahada kaitannya tuh. Nah jadi di sini kena ada dijelaskan itu di mana kaitannya roh tadi untuk di batang tubuh kita tadi nama arah kepada Allah. Nah jadi roh itu ada 40 roh tadi teh. Jadi ada 40 itu. Bahkan nang simpunnya daripada sekalian roh tadi itu 1 tadi teh. Jadi jumlahnya 41. Tingkatan daripada ruhaniyah ini itu hampir 7 tingkatan tadi teh. Nah. Jadi hampir 7 tingkatan ruhaniyah itu tadi. Nah itu. Nah dari ruhaniyah tadi di situ kalau orang tadi tuh meninggal itu ruh jasmaniyah, ruh amsaliyah, nah lawan ruh nuraniyahnya dan sebagian daripada rohnya tadi separuh daripada 40 itu nang hilang dari teh. Nah kenapa? Karena itulah penggerak daripada dirinya manusia. Yaitu yang disebut harkat dan sukun. Nah, jadi jumlah roh itu tadi
yang kita ketahui itu hampir 40 di diri kita tadi. Satu menyempurnakan. Bila orang tadi meninggal itu hampir separuh hilangnya tadi teh. Kenapa? Karena rohaniah daripada penggerak batang tubuh tadi teh. Itu anunya. Nah, hilang tuh itu. Nah, setinggalnya masih lagi. Setinggalnya nih masih lagi. Nah, itu maksudnya dah. Jadi bila kita tadi meninggal itu buliknya separuh tadi titik setinggal nang tinggalnya tadi tadiam nang lainnya tadi itu hilang tadi teh. Kaina sudah sampai di alam kubur itu pulang tabulik sebagiannya tadi teh. Nah, nang kada tabulik harkatnya aja itu nang kada tabulik. Nah, saparuh pulang itu pulang nang tabuliknya saparuhnya pulang daripada nang 40 tadi tabulik ke asal. Nah, kalau dibicarakan itu kada cukup waktunya, soalnya 40 itu jumlahnya. Nah, dari ruhaniyah itu tadi iya nang piannya ada sebagian orang kaum melihat nang daripada alam nang gaib tadi itu bagian daripada rohaniyah kita. Nah, dan ada juga orang tadi nang kawa bahasanya mempunyai firasat nang luar biasa tadi, dan itu pun bagian daripada rohaniyah nah ada di diri kita. Nah, semuanya itu tadi ada asing-asingnya mempunyai tempat di batang tubuh kita. Itu ada semua. Nah, itu. Ada semua itu tadi. Nah, jadi ruhaniyah ini untuk pengamaliannya nih. Nah, kitanya artinya tadi daripada nur musti roh tadi bersih suci. Nah, kadada sedikit jua pun daripada roh tadi ada besi celak dada. Nah, kenapa? Karena dia berasal daripada nurnya Rasulullah. Jadi roh tadi bersih sama sekali. Nah, ini menjelaskan ke dalamnya ngerti juga kah? Soalnya barat ini. Nah, untuk percontohannya toh kecuali nah sudah mendalam di masalah ilmu batiniahnya. Tapi ulun jelaskan nang saringkasnya aja toh supaya tanyaman aja toh. Kita gesan Mbak Amalia. Sebelum ada jasmani, bentuk roh itu suci daripada bersusun. Jadi roh tadi kadada istilahnya berbentuk nang artinya tadi nang bersusun kayak jasmani itu kadada. Nah, ada bentuknya seperti cahaya nang menyinar di dalam batang tubuh kita tadi itu ya. Nah, lalu karena dia isi daripada batang tubuh tadi, nah disitulah terbaginya tadi ada nang berbentuk tadi seperti kepala sampai ke seluruh batang tubuh. Jadi sebelumnya tadi kadada berbentuk nang bentuknya nang kayak jasmani kita kada kayak itu. Nah, jadi kada berbentuk kayak itu, kayak bentuk sel telur atau kayak itu. Nah,
tapi dari cahaya tadi. Maksudnya tidak seperti jasmani, seperti berkepala, bermata, bertelinga, berhidung, bermulut, bertangan, berparut, dan berkaki. Setelah dijadikan manusia, diletakkanlah itu rohani pada jasmani manusia ke alam zahir. Maka berbentuklah seumpama bentuk jasmani. Sudah masuk roh tadi ke batang tubuh, hanya berbentuk kayak jasmani tadi. Nah karena roh ini tadi sama cara bahasa kita tadi, kalau gugurnya di makhluk, di diri kitanya itu disebut roh. Nah tapi kalaunya kada bejasad itu disebut malakun min malakillah, artinya malaikat daripada malaikat Allah. Nah kenapa? Karena sama kejadiannya daripada nur Rasulullah, itu bedanya. Nah antara roh lawan malaikat tadi. Nah kalau roh tadi disebut roh karena masuknya di dalam jasad. Nah kalau malaikat tadi kenapa disebut daripada malaikat? Karena berbentuknya seperti cahaya, kada mempunyai jasad tapi bisa zahir. Nah itu kada berjasad tapi bisa zahir kayak apa? Ini itihi lampu, ada cahayanya lah, adalah jasadnya cahayanya. Hah? Kada dah. Nah mun kada berjasad dah kayak apa hendak dilihat? Sama melihat lampu nih, cahaya lampu. Nah jadi kita orang namu kasyafin, kalau inya tadi dibukakan Allah Ta'ala pandangannya kepada nang gaibiyah, nang gaib tadi. Nah kawaknya melihat daripada nang malaikat tadi. Nah kenapa? Karena kada belain daripada sama kayak cahaya. Nah itu walaupun kada berjasad. Nah cahaya itu bahasanya nih, kalau pang tadi bisa cahaya itu tadi kalau pang berbentuk berjasad saja kada. Cahaya itu tadi, nur itu tadi, nang kayak apa jua pun hendak dibentuknya seperti itulah bentuknya, tapi kada mempunyai jasad. Nah maka dari itu tadi malaikat tadi bisa halus, bisa bergerak, bisa berbentuk kayak burung atau nang lainnya, itu bedanya. Nah bedanya tuh itu. Nah itu bila orang mukasyafin kau melihat nih itu tadi. Nah tapi mun kada dibukakan ya kada kau melihat. Kenapa? Karenanya kada punya jasad gitu. Nah, sama lawan rohaniah. Bagi orang yang dibukakan hijab oleh Allah Ta'ala, inya kau melihat roh tadi. Tapi bagi orang yang kada dibukakan oleh Allah Ta'ala, inya kada kau melihat. Nah itu anunya. Kenapa? Alasannya karena kada mempunyai jasad tadi. Nah tapi kenapa mau dilihat? Ada bentuknya. Terkadang bahasanya sama kayak bangsa jin. Kenapa mati kawa dilihat bentuknya? Nah karena tadi inya menampakkan sesuatu daripada mazhar dirinya tadi, nang berbentuk cahaya tadi. Iya nang bentuk apa? Nah itu bisa perubahannya kayak itu. Nah tapi ini bagi orang nang
dibukakan oleh Allah Ta'ala hijab tadi teh. Nah, andai kata inya mempunyai jasad, tentulah biar kada dibukakan oleh Allah Ta'ala hijab pun tetap kita melihat. Kenapa? Karena bisi jasad. Nah sama orang gaib dia kita hantu atau jin, inya dari angin. Nah, bila inya hendak menjahirkan dirinya tadi, kita lihat. Tapi bila inya kada dizahirkan dirinya tadi, kada terlihat. Nah itu dah bedanya dah. Nah, karena bangsa jin tadi itu sama laksana kayak angin. Nah itu ambilan contohnya kayak itu. Supaya nyaman paham. Nah, ya. Amun kayak itu berartinya sedangkan kita nih banyu udu titik jadi malaikat. Nah jadi nyaman pian memaham. Nah, ulun mengulahkan contoh. Jadi pian kau meyakini bahwasanya tuh roh tuh jelas ada. Nah, tapi kawa sedikit terbuka. Contoh orang baudu ini setiap banyu udunya nang titis itu jadi malaikat. Nah, kenapa demikian? Karena orang baudu itu daun, artinya cahaya. Nah, dari air udu tadi, dari nang kita bersuci tadi, nah banyunya tadi nang kita berniat baudu tadi itu jadi cahaya. Nah, titik banyunya tadi maka menjadi malaikat daripada malaikat rahmat. Selama orang tadi mempunyai udunya, maka selama itu juga inya mendapat rahmat Allah Ta'ala dan didoakan untuk kebersihannya. Nah, untuk penghapus daripada dosanya tadi teh. Nah, di mana itu tadi mati jadi malaikat karena wudu tadi yaitu nur tadi teh, cahaya. Titik cahaya tadi bahasanya titikannya itu tadi mengandung cahaya tadi. Malaikat tercipta dari cahaya. Itulah nanti dijadikan Allah Ta'ala malak. Nah, jadi mun pian melihat banyu udu titik tadi teh melihat toh bentuknya banyu. Hakikatnya yaitu malaikat. Nah, jelas kah? Nah, sama orang nang menuntut ilmu supaya pian terbuka pemahamannya tuh, tentang malaikat, tentang rohaniah kayak itu. Orang nang menuntut ilmu, nang mengaji, nah di dalam perjalanannya mulai dari rumah sampai ke tempat menuntut ilmu, dia dinaungi oleh malaikat, oleh sayap malaikat tadi. Tapi ulun dia mau hujanan bipai jabatnya ada menaungi. Kan dalam hadis tuh. Buliknya tetap. Nah, maka dari itu tadi bilanya mati syahid. Nah, amun kita memaham dinaungi tadi ini kayak bepayung. Ketika hujan tetap basah. Nah, pahamannya orang mulai dari rumah menuntut ilmu sampai ke tempat menuntut ilmu tadi boleh dinaungi daripada malaikat Allah Ta'ala, daripada sayapnya tadi. Maksudnya nang mulai dari rumah tujuannya menuntut ilmu itu sabijian awaknya tadi jadi nurun tadi, jadi cahaya. Nah,
sampai di waktunya mengaji sampai bulik itu laksana kayak cahaya tadi teh. Nah itulah yang dimaksud dinaungi daripada malaikat tadi. Andai kata inya mati di ketika menuntut ilmu tadi, maka syahidlah bagi dia tadi teh. Nah, nampaklah sudah sedikit gambaran pelihatannya. Artinya bila tujuannya baik, ada melihat itu gawian amal ibadah baik, berartinya ada cahayanya. Bila ada cahayanya, mesti itu ada malaikatnya, jelas. Nah, tapi kada melihat ya bentuk gawiannya itu barang melihat. Nah, bila piannya paham, kuat piannya mah ngerti dan syuhudnya tadi, suatu saat piannya melihat dengan sendirinya perwujudan daripada malaikat tadi teh. Nah seperti itu juga perwujudan daripada ruhaniyah tadi, itu maksudnya. Nah, jadi kada berbentuk kayak nang manusia kah atau apa? Nah itu bila sudah mulai terbuka hijabnya seseorang tadi, iya nama lihat ikungannya itu tadi. Nah tapi untuk mendekati pahamnya, iya nang contoh tadi supaya pian paham toh. Amun kayak itu lalu pian memaham, oh cocok aja mati syahid, cocok aja berwudu meninggal dalam keadaan suci. Kenapa? Karena diliputi oleh cahaya. Bila diliputi oleh cahaya bersih ngarannya, artinya guguran nang kada baiknya. Jelas lah. Nah, ini pikit pian nah. Umpama betah hilalat umpamanya atau ada kunat, tapi lampunya 100 watt kelihatan lagi. Kelihatan lagi. Kada kelihatan lagi, nah cahaya aja nanti lihat. Nah, ada betitik tuh di muha umpama ada kunat sedikit kita. Tapi nang kita paraki tadi lampu 100 watt gambar aja kada kelihatan lagi. Gunatnya tadi cahaya aja nanti lihat, bahkan mau kita aja bilang hampir kada kelihatan. Yalah. Nah, artinya bila nur tadi teh berikit di diri kita, gawian yang baik tadi yaitu laksana kayak nur tadi berikit di diri kita, di saat itu tadi itu samuan nang di diri kita nang riget tadi itu luntur hilang tadi. Nah di ketika itu meninggal kitanya bersih ngarannya. Nah iya jauh orang apa husnul khatimah. Kenapa? Karena nang dihendaki oleh Allah lawan Rasulullah keluar kita daripada dunia ini tadi dan kembali kita pada alam ukhrawi tadi, keluarnya bersih, kembalinya pun harus bersih juga. Itu maksudnya. Nah makanya di situ hasibu ampusakum qablaan tuhasabu. Artinya tadi bila kitanya tadi kada bersih, mesti kena orang nak membersihi. Itu jelasnya. Artinya mun kita dalam keadaan nuntut ilmu, beramal, meninggal bersih tadi nang pacangan dihisap tu terjauh kayak tadi. Nah tapi mun keadaan kita tadi dalam keadaan kada suci bersih, meninggal kitanya, nah iya tertinggal karaknya, lalu napa? Iya di situ dibersihi orang. Nah itu sama kaitannya nang hasibu ampusakum qablaan tuhasabu. Artinya hisab, bersihi dirimu sebelum engkau dibersihkan. Nah
Itu pahamannya. Nah jadi sebenarnya jumlahnya nih, diri kita ini tadi dari rohaniyah tadi cahaya. Nah dari cahaya tadi rohaniyah kita tadi artinya bersih. Nah tapi menimbulkan rohaniyah tadi supaya bersih, nah supaya keluar daripada diri kita tadi, mesti kita bakait dahulu lawan ampun rohaniyah dan lawan nang menciptakan rohaniyah tadi. Nah siapa na ampunnya tadi? Kada lain dari Rasulullah. Nang menciptakannya bang siapa? Kada lain dari Allah Ta'ala kaitan. Nah di situ supaya napa rohaniah nang ada di dalam diri kita tadi bersinar. Bila kita tadi rohaniah tadi kada bakait dengan Allah dan Rasulullah, iya cakap bahasanya ibarat HP itu kada hidup. Nah rohaniah HP tadi yaitu mesinnya. Nah tapi kada hidup maulah timbul benyala kada. Nah tapi bila dihubungkan tadi lawan nang kaitannya dengan apinya yaitu listrik tadi karena nang mapannya itu dari listrik tadi ya kalah. Nah maka benyalanya tadi sama nang kaitu rohaniah kita tadi bila terhubung lawan nang penciptanya, nah dan dari ampunnya, maka rohaniah kita tadi artinya nyarak benyala tadi tarang sampai keluar daripada tubuh kitanya tadi. Jadi jasadiah tadi menggiring aja. Nah kalau jasadiahnya tadi rohaniahnya kada benyala, walaupun daripada nur dibungkus oleh jasadiah, iya nang jasad tadi nang cara bahasa kita nang maaturnya. Nah tapi kalau nya benyala betarang rohaniahnya tadi, nah sampai keluar daripada batang tubuhnya, maka dari rohaniah lah tadi nang terhubung kepada Allah dan Rasulullah tadi itu nang maatur jasa diahnya. Itu jelasnya, pahamlah. Nah supaya mengerti itu nah. Jadi nang bangsa jin bentuknya nang kaini. Ini dari angin sarahnya enak bentuk kayak apakah. Namun kita nih kini pang sudah bentuk kita kayak ini. Nah karena apa? Karena dari jasad ada. Artinya rohaniah masuk ke jasad itu pang ada bentuknya. Nah jadi jangan takutan lawan bangsa jin. Lawan hantu nyadari angin. Nantap. Angin tuh bentuknya macam-macam. Ada bentuk harum. Ada bentuk apa? Macam-macam deh bentuknya. Nah, makanya mun kita ke hutan tuh ada nang bau geru lah, bau kambang lah, bau amis lah, macam-macam tuh. Nah, karena apa? Dari angin itu tadi daripada bangsa jin tuh. Nah, rohaniah bida pulang. Nah, kata-katanya tuh bida. Nah, malaikat bida juga. Nah, tapi ketiga macam itu tadi kau mengambil percontohan itu tuh bahasanya. Nah, mun pian nih mendalami ini nih betahlil piannya melihat tuh lawan orang di kubur. Asa pian dalami pian rasapi itu tadi. Kenapa? Karena penjelasan ulun tadi ada sedikit ulun gelimpasakan.
Atan bertahlil tuh melihat orangnya. Kenapa? Karena dari bagian rohaniyah kita terhubung kepada rohaniyah yang lain kita tak. Nya manusia melihat manusia, roh bisa melihat roh juga. Sedangkan kita rohaniyah ada di diri kita. Nah, jadi nampak jasa dia ada juga. Jadi hubungan antara rohaniyah ke rohaniyah yang lain, artinya rohaniyah diri kita kepada roh nang lainnya tadi itu bisa terlihat tadi teh. Kenapa? Karena roh bisa melihat kepada roh tadi teh. Nah, rohnya orang yang sudah tiada itu belum tentu belum mati, kada hilang. Nah, tetap ada tadi teh. Andai kata roh itu hancur, hilang tadi teh, niscaya kada ada lagi keterangan tadi teh. Hancur juga nurunnya Rasulullah. Jelaslah. Nah, kada ada alam nih. Nah, jadi roh tuh kada mati. Nang mati itu jasad. Nah, jadi napa rohaniyah kita nih kawam menembus itu tadi. Kenapa? Dari rohaniyah kitanya tadi teh kepada roh nang lain tadi walaupun sudah meninggal orangnya. Nah, asal roh kita tadi napa berkembang di diri kita, artinya cahayanya nang terhubung kepada Rasulullah dan Allah Ta'ala kaitata. Nah, intinya banyak ibadah habis supaya bercahaya. Nah, ujar orang munnya sudah bercahaya itu tadi terarah kepada Allah lawan Rasulullah amal beribadah aja. Nah, sampai bersih dirinya zahir batin itu sama laksana kayak malaikat kadebah sayap tadi teh. Nah, jadi manusia itu sama laksana kayak malaikat kadebah sayap itu tak. Tapi asal bersih. Nah, kenapa? Karena di surga itu tadi itu samuan cahaya tadi teh. Nah, buliknya kita harus cahaya juga kitanya tadi. Nah, itu bahasanya. Supaya murni tabulik tuh kayak cahaya pulang. Nah, terus dulu lah. Adapun dikhitab oleh Tuhan ialah alam arwah pada firman Allah Subhanahu wa taala, alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Artinya wahai arwah, apakah aku bukan Tuhanmu? Menjawab roh tadi. Nah, arwah tadi, naam ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami. Kami membenarkan dan menyaksikan. Nah, ini jawaban roh tadi teh. Nah, jadi roh itu tadi kenapa? Karena sebangsa kayak malaikat jadi patuh. Nah, nang maulah kada patuh. Nah, ini nih di dalam diri kita ada nafsu. Sedangkan itu pulang bagian daripada roh tadi teh. Nah, nafsu itu tatuha pada roh. Nah, pacahan daripada nur Rasulullah itu tah. Nah, ini nang berat. Jadi roh tadi lawan jasad tadi Tuhan nafsu tadi teh. Nah, ini nang bisa memarahkan. Nyat paling Tuhan itu pemarahkan. Nah, bila kada mau sariknya. Jadi supaya pian tuh tahu, ini pang nang bendanya, nama ulah nang aku nang mau kayak ini. Nah, itu tah di jasad piannya tah. Nah, jadi nafsu
Itu bagian daripada roh, tapi bukan roh. Kaitan. Nah, bukan roh. Nah, nafsu itu berkait dengan cahaya. Nah, tapi bukan dari cahaya, tapi bagian daripada cahaya. Karena dia itu kerungkung daripada cahaya tadi teh. Coba kita tuh kerungkung hintalunya, iya itu tetap. Nah, makanya lah Pak, lawan Allah Ta'ala kada mau tunduknya. Sudah lawas diajab hanya mau tunduk. Nah, nah sebenarnya alam arwah ini kembali asal segala roh. Jadi alam arwah tadi itu kembalinya segala alam roh tadi yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana abu arwah wa adamu abu bashar. Artinya aku adalah bapak segala roh dan Nabi Adam bapak segala manusia. Nah, pada roh ini iman. Nah, ini nanjolun maksud tadi imtisal. Keyakinan, perasaan dan berfungsinya akal, pikiran. Nah, itu kaitan roh. Nah, jadi andaknya roh tadi kaitannya lawan di diri kita, kepercayaan, gitu iman, keyakinan, nah itu perasaan dan fungsi daripada akal pikiran. Nah itu kaitan roh tadi. Nah, nang imtisalnya lawan Allah Ta'ala, dia na 4 macam ini tadi teh. Terhubungnya roh lawan Rasulullah dan dengan Allah Ta'ala dari nang 4 macam ini tadi teh. Nah, percayanya, keyakinannya dibungkus dengan perasaannya. Nah, nang berkait dengan akal pikirannya, itu jumlahnya. Jelas kah? Nah, di situ nang kawa dirasakan tadi teh. Nah, roh tadi kaitannya tuh di kepercayaan dan keyakinan dan akalnya tadi. Nah, itu nambah terhubung lawan Allah lawan Rasulullah. Nah, makanya ar-ruh min amri rabbi. Roh tadi perkara daripada Allah Ta'ala atau rahasia dari Allah, atau roh tadi min amri rabbi, urusan Allah, itu bahasanya. Nah, kalaunya urusan Allah berartinya apa? Nya pasrah lawan Allah. Dalam setiap hal mesti bakait lawan Allah. Kalau min amri rabbi daripada perkara Allah Ta'ala, artinya itu Allah yang mengetahuinya dari apa roh tadi teh. Nah, untuk ilmunya. Nah itu bahasanya. Kalau yang dimaksud tadi pulang min amri rabbi tadi bukan diartikan daripada perkara min asrarillah, daripada sirnya Allah Ta'ala. Nah, artinya itu yang berkaitan dengan Allah. Jadi pahamannya di situ perkaranya. Nah, gawiannya. Nah, bahasanya tuh. Nah, perkara itu gawiannya. Nah, gawiannya ulangnya. Nah, nang kaitannya. Nah, dan rahasianya itu semuanya dari Allah. Kalau seseorang tadi mengaitkan dirinya selalu dengan Allah dan Rasulullah. Nah, kenapa selalu mengaitkan dengan Allah? Karena sudah dirinya tadi di dalamnya tadi dibungkus dengan rohaniyahnya tadi, yaitu dari nurnya Rasulullah, yaitu dari Rasulullah. Nah dari itulah nang disebut nurun ala nur
tadi nang untuk di diri kitanya. Nah, artinya cahaya di atas cahaya kalau bakait dari teh. Iya, nah di dalam Quran tuh. Nah, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Nah, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Nah, itu dah. Nah, sungguh datang rasul artinya di situ nurun atau rahasia min ampusikum daripada nang ada di dalam diri kalian tadi teh. Nah, azizun itu mulia. Nah, itu bahasanya kayak itu. Nah, artinya kada ada celaan dari teh rohaniah tadi. Kenapa? Karenanya berbentuk daripada nur tadi teh, artinya percikan daripada nur Rasulullah tadi. Nah, itu menyala. Nah, belum paham lagi Bibai kayak apa itu tadi. Ini kayak ini nabian. Ini rumah. Yalah. Bangunan. Nah, lampunya ada. Yalah. Nah. Kada dikatek lampunya. Kadep rumah itu. Jelas lah. Nah, dikatek lampunya menyala tarang. Nah, mulai di luar aja orang melihat nyaman. Itu jelasnya. Nah, pian bakandaraan. Jangan hari siang, ini kisah malam. Cahayanya mulai mana? Mulai luar kah? Mulai dalam kah? Mesti mulai dalam. Nah, kada pian katek tarujuk pian gugur kegur jangan. Nah, iya, dan bakatek lampunya. Daranja pian paling kira-kira. Bahasanya apa? 20 meter sudah tersumbalit dikut. Nah, dua nih. Tapi jalan lampu dihiga tarang aja. Itu lain kisah, maksudnya ini kada ada lampu nang lain itu aja. Biar kada belampuin pun kuja kawah aja jalan nih jarajin jen. Ini nangalannya dasar kada belampu. Sambil pegaya tujuan pajan tegang benar. Nah, jadi napa? Pian katek mesti dari dalam cahayanya tadi. Yalah. Nyaman kada piannya berjalan. Itu contoh. Nyaman kada? Nyaman galah. Nah, berartinya apa? Diri pian bila itu rohaniah tadi terhubung dengan Allah dan Rasulullah menyala, artinya bercahaya nih, keluar daripada betang tuh iya terarah pikiran piannya, gawian piannya, iya tenang nyaman. Nantang. Itu jelasnya nyaman piannya berjalan urusan masalah dunia akhirat kada ada pinangali. Nah, coba aja kada bakatek. Nah, napa lampunya jalan akan. Nah, lebih himat. Iya kah? Kada kah? Nih, si akan nih. Bah, lain juga aja. Iya, nih, lain juga aja. Orang baju hirang pulang dihiga pulang. Cocok benar. Ini nangalih banget pinggir jalan ini berbaju hirang pulang. Nah, padang kadep pulang nih. Dikira orang tunggul. Nah, mungkin ditunggu dikira orang apa? Tetap jalanan iya nanti anja tuh laluan. Jadi mun malam tuh mun berbaju hirang jangan nang di pinggir jalan begana mengalihi mun hendak baju putih bukahan wang. Mbak pandang kadep kalau mun baju putih bukahan orang belaju orang pengendaraan. Nan salah pulang aja juga dikira orang lain pulang. Nah, itu bahasanya tak. Kadang melihat paksana behimat melihat biannya mata bian buka sama sekali. Tapi mentarang bian tadi, iya itu santai. Nyaman lah berjalan. Nyaman mentarang tadi. Iga meja dilihat ini
Nah iya kalah. Cuma kayak orang di kota tuh, tarangan kiri kanan muka belakang nih. Iya nanti dilihat wah indahnya raminya nih tuh. Ini kota tuh kadepian biar gedungnya hibak tapi kadepiannya nih kayak padangan tuh. Iyalah, kayak padangan tuh. Nah, biar nanti tingkat berapa? Kadep. Nah, ya padangan tuh. Nah, sunyi habis. Nggak ada lagi. Nah, dilihat tadi tuh. Ini bangunan wara paling ada liwat tarang bulan palingan. Nah, mun kadep juga pulang. Nah, pahabar. Nah, sama kayak itu batang tubuh kita. Nah, amunnya tarang nang mulai dalam tadi tuh. Bah, nyaman kitanya berjalan. Tapi mulai di dalam tadi kadep dasar kadep bujur ranjau buta. Nah ini ngalih. Artinya apa? Rampak rambus jadi orang nyambat. Nang kayak apa kata halang kata bujur kah gawinya terus dasar ngalih. Iyalah. Nah, kira-kira paham tak? Nah, berarti apa? Nang di dalam kada banyalah. Nah, itu bahasanya tak. Kada beta, kada tarang dari teteh. Nah, kayak apa supaya tarang tadi? Perasaan lawan Allah. Rasa akan lawan Allah. Nah, percaya dengan Allah pulang. Nah, selalu berdoa minta tolong lawan Allah. Nah, yakin pulang, artinya baik sangka di situ lawan Allah. Nah, pikiran artinya apa? Minta petunjuk lawan Allah Ta'ala. Jadi hubung terus dari itu. Gawiannya napa nang disuruh oleh Rasulullah. Habis. Jelaskah? Nah jadi ruhaniyah tadi masuk sudah. Nah artinya apa? Di ahadiyah lawan Allah. Arahnya adiyah itu martabat pemulaan tah lawan Allah. Betu di wahdah mengikut lawan Rasulullah. Nah betu pulang wahidiyah artinya menggabung daripada gawian zahir dari Rasulullah. Arahnya batinnya kepada Allah. Kaitannya daripada rohaniyah. Nah itu pian rasakan. Jadi rasa pian tuh pian rasakan dengan arah kepada Allah. Gawian dari Rasulullah. Jelaslah. Nah, tagabung dah 4. Nah, nang kalima martabat alam misa menulun bacakan pulang ini taliwat tang hari. Nah, itu paham melak. Insyaallah mudah-mudahan pian kaum dia. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi bisril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki